Jadi qudrat artinya kuasa. Nah, jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan kita berisi sifat itu kuasa, mampu, kawah, dan sidinja nang kawah memberi bekas. Maka mustahil artinya kada masuk akal, dan akal kita kada menerima amun kita berisi Tuhan bersifat lemah, kada kawah, kada mampu, atau kada memberi bekas. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya bahwasanya Allah taala atas tiap-tiap sesuatu yang amat kuasa. Di dalam kitab Sifat 20 karangan Habib Usman Batawi dilajari sidin cara amaliyah mengamalkan, merasuk, memakai agar sifat Allah taala ini sempurna, yaitu untuk amalan kita. Maka patut bagi mukmin, orang yang percaya nang kuasa itu Tuhan ya, selain daripada Tuhan kada nang kuasanya. Itu dulu. Mu'taqid meyakini seyakin-yakinnya. Yakin itu di atas iman. Iman itu percaya. Iman. Setelah percaya, puncak dari iman menghasilkan yakin. Puncak dari yakin menghasilkan i'tiqad namanya. Jadi i'tiqad itu hasil daripada yakin, hasil daripada iman. Jangan terbalik-balik lah. Jadi percaya dulu, limbahnya percaya hanya yakin. Habis yakin, itulah yang disebut i'tiqad. Di garis bawahi, itulah yang disebut akidah. Akidah itu buhul, jaratan tali nang kuat. I'tiqad, jadi kada lepas jaka tali itu bajarat. Jadi semakin dihanggus semakin berbuhul. Artinya buhul itu semakin dipisit. Semakin kita pelajari, semakin kita dalami, semakin kita amalkan, semakin kita ingatkan dan kita ganang, maka buhul itu semakin kuat dan kada akan bisa lepas lagi. Itu disebut i'tiqad. Jangan sampai taburabak i'tiqad. Nafa gawiannya, nafa amalannya bagi orang yang beriman, bagi orang yang percaya bahwa ia tawadhu, satu, merendahkan diri. Tawadhu, tiada takabur atau membesarkan diri, dan banyak takutnya pada Allah Subhanahu wa taala adanya. Pertama amalannya tawadhu, kedua jangan sombong, ketiga banyak takutannya lawan Allah Subhanahu wa taala. Ini memang pendidikan cara kita agar wujud menjadi hamba daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang jadi hamba tuh kada boleh takut selain kepada Allah, itu keyakinannya. Kada ada yang memberi bekas selain daripada Allah. Israel bin biarnya datang mun Allah kada mengizinkan, ya kada memberi bekas. Sampai kepada iblis dan syaitan semuanya dhaif jua berataan mun kada izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita. Jadi nang kita ambil sini, tawadhu itu akan hasil ketika hilang sifat sombong. Takabur itu ya sombong. Sombong itu ya takabur. Nang kita bahas di sini nang Allah Subhanahu wa taala bersifat kuasa. Sudah belajar wahdaniyat, bahkan hanya tuntung esak. Berarti nang beisi sifat kawa, nang beisi sifat kuasa, nang beisi sifat mampu itu sebuting jah. Dan itu milik Allah selama-lamanya. Ini dulu ikuti bujur-bujur terusus nang anung-anung. Nang beisi sifat kuasa, mampu, kawa, yang memberi bekas, itu sebuting jah. Karena sudah wahdaniyat, sebuting jah. Dan nang sebutingan ini kadada pernah berhinggap pada siapapun kecuali sempurna milik Allah selama-lamanya. Kalau pang kita diinjami Tuhan, kada
Bapang kenapa kita kadang ada juga kodrat kita ada cuma kadang memberi bekas. Contohnya banyak hajat nang kada kabul, keinginan nang kada tercapai, harapan nang kada tuntas, menunjukkan kodrat kita ada tapi kada memberi bekas. Jadi kodrat nang di wadah kita ni aincaan. Bapang kenapa jadi kau menggarak tangan, kau juga bersuara, kau berdiri, kau berduduk, ditolongi Allah. Makanya dalam menakib seseman madani di bulan Dzulhijjah tadi, nang gonol nang besar adalah tolongnya Allah Ta'ala. Tolongnya Allah. Mun Allah sudah kada menolongi, kada kawal lagi mangkat tangan. Mun Allah sudah kada menolongi, nang asalnya mata tarang to kada. Mun Allah sudah kada menolongi, jangankan punai mengangkat tangan, mengeluarkan banyu kami gin kada kawa. Karena kita kada bisi kudrat, kita kada bisi mampu, dan kita kada bisi kawa. Nang paling titik terakhir masalah kudrat, jangan pernah merasa kawa, karena sifat kawa cuma milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahna petugas selalu minta tolong lawan Tuhan, selalu minta bantu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kita rasa kawa jua tadua marah, dan itu pada wujud. Ini sangat penting karena sumber masalah sebujurnya banyak, kayak penyakit hati itu nang berbahaya tuh banyak, tapi nang lainnya tuh termasuk uruk cabang. Tapi takabur, sombong, rasa kawa, rasa mampu, rasa segalanya ini asal dari penyakit batin yang luar biasa. Kalau yang lainnya itu puru cabang-cabangnya. Ini yang perlu. Kenapa? Ini yang dikhawatirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makalah supun maaf, kita bagamat sedikit demi sedikit. Sombong ini sudah dibuktikan oleh iblis yang mendapat laknatullah. Itu sumber itu sudah. Sumber. Kenapa jadi ini kada puro? Kenapa ini asal? Karena telah diriwayatkan di dalam Al-Quran, aba wastakbara minal kafirin. Orang sombong itu puncak akhirnya akan menjadi kafir, akan menjadi orang yang menolak Allah sebagai Tuhan dan Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Ya Allah, aba wastakbara minal kafirin. Itu bahaya. Jadi bahayanya sifat sombong menurut Rasulullah, walau sebiji darah ada di hati kita, la tadkhulul jannah, kada akan masuk surga. Jadi hati-hati benar. Jaka rawan lain pang rawan nang kawan sok lain. Rawan bana nang paling rawan daripada sifat-sifat nang mula kita sombong, termasuk nasab keturunan kai, orang alim, orang soleh, kuitan tujuan ini bahaya. Kanaan bang anak Nabi lagi, ya kan? Kurang apa Nabi Nuh berdoa? Kurang apa minta kepada Tuhan? Hati-hati, ya Allah. Jadi nasab, kemudian kesugihan, sugih. Bilanya sugih ini sombong, sudah Fir'aun gaya panasib, Qarun gaya panasib. Siapa sugihnya kita lawan Fir'aun? Siapa sugihnya kita lawan Qarun? Sanggup bahulah istana yang terbuat daripada intan atau mutiara. Ada rumah lagi, ya kan? Banyak. Kemudian diantaranya lagi adalah pangkat, dan juga diantaranya lagi amal tuh, amal dari bang. Artinya perbuatan taat kita dengan amaliyah nang kita gawe, nah itu juga bisa maulah takabur atau sombong. Namun di antara semua yang paling membahayakan daripada apa yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali yang bersumber dari hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sombong yang paling berat itu adalah ilmu. Ini paling berat. Ini yang sangat rawan. Ilmu.
Ilmu itu kita disuruh dan dianjurkan menuntut ilmu, cuma virusnya hati-hati. Makanya nuntut ilmu. Jangan kan nambah mendengar tukutan ulun sombong ya, hampir nuntut ilmu, makinnya berikit sombong. Tanda hadir nuntut ilmu nih, tanda kita tawadhu, tanda kita tuh kada baik lagi, tanda kita tuh kada bagus lagi. Iya, hadir di majelis taklim supaya mudahan mau baik. Hati ini mau baik, akhlak mau baik. Ya kalau ilmu ditambah Tuhan, cuma ilmu yang bujur menurut Allah dan menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilmu tu diantara nang penyebab sombong, mengakibatkan kita sombong, mengakibatkan kita merampas, merampok, mengambil sifat keagungan dan kebesaran bagi Allah Ta'ala, yaitu sifat kudrat, ilmu. Iblis itu alim lah, alim, majar lah, majar. Hampir mulai langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, seluruh tingkatan langit itu muridnya iblis. Muridnya berapa tahun majar? 80.000 tahun. Kita cuma 8 tahun, tak sombong, bah kalah lawan iblis. 80.000 tahun. Jaka mau khutbah tuh 80.000 tahun tukang hatibnya aja. Tinggi apalagi cuma 80 tahun aja hatib, hati-hati. Kenapa? Ini waspada. Pada wasja guru. Tinggi. Jangan sombong. Berarti nang paling rawan dari penyakit nang mengakibatkan kita sombong adalah ilmu. Jadi hati-hati nang diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala, karena sumber awal kejadian iblis jadi sombong karena ilmu. Iblis merasa alim dan merasa hebat. Alim iblis, ada gampang. Masalah ilmu kita ada apa-apanya lawan iblis, tapi akhlak dan adab iblis mungkin gak ada sempat mengaji. Alim. Bahkan kayak apa menanggulanginya, kan kita harus ada penawarnya, harus ada bila ilmu jual nang maulah sombong, penawar supaya ilmu tadi kada maulah kita nang jadi takabur, jadi sombong. Jadi penawarnya, pemunahnya adalah ilmu jua. Ilmu jua. Napa ilmunya? Khusus. Ilmu mana? Ilmunya untuk maulah hati kada sombong, kada takabur, dan kada merasa hawa dan mampu, dan bahkan sempat perasaan memberi bekas kodrat kita, bahwasanya ilmunya adalah ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Harus dan wajib belajar fardu ain ilmu tauhid, dan fardu ain belajar ilmu akhlak, ilmu batin, ilmu tasawuf. Inilah peredam supaya jangan sombong atas orang yang diberi ilmu pengetahuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kayak lalat dua sebelahnya mengandung racun, alarnya sebelahnya mengandung obatnya. Jadi untuk menggunakan racun supaya jangan sombong dari ilmu tadi adalah ilmu jua. Nih ngatakan wujud-wujud lah ini kena muntas salah nih, berbahaya. Apa berbahaya? Penawarnya kada dapat. Bila penawarnya kada dapat berarti keracunan. Bila keracunan berbahaya. Jadi penawar daripada supaya jangan sombong dengan sifat ilmunya, dengan ilmu yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, adalah mau belajar dan mendalami dan menjadikan i'tikad ilmu tauhid atau sifat 20, dan mau belajar ilmu tasawuf atau ilmu batin. Inilah nang peredam daripada pemunah racun daripada penyakit virus ilmu nang baulah sombong. Penandu sudah. Bilanya orang sudah belajar tauhid dan kau memahami, bahkan kau merasuk dan memakainya, insya Allah ada sombong. Di mana? Jadi kada sombong karena nang baisi kuasa tu Tuhannya. Seorang pang ialah lawanannya lemah, lemah kada ada daya dan upaya, lemah dari bang. Nah itu. Jadi tasawuf itulah membaguskan akhlak dan adab supaya jangan merampas dan mengambil daripada sifat keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi pemunahnya termasuk ilmu jua.
Inilah yang disuruh kita untuk mempelajari ilmu tauhid dan ilmu tasawuf yang disebut kedua-duanya itu ilmu batin katanya. Alhamdulillah. Jadi mudahan insyaallah setelah tuntung belajar tasawuf dan belajar ilmu tauhid dan bujur memakainya, silahkan tuntut ilmu yang lain. Belajar ilmu kuntau kalabi, karate kah, ilmu dunia kah, ilmu berdagang kah, ilmu apa aja. Bilanya tauhidnya kada bujur, tasawufnya kada belajar, tersalah tuh. Tersalah kita. Bila ini kada jadikan pondasi, menjadi ahli silat nang sombong akhirnya. Ya Allah, belajar ilmu perdagangan nang sombong, nang karena ilmu itu kena nang membahayakan kita sampai masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bagus mana pedagang tu belajar tauhid dan belajar ilmu tasawuf, dan kitab kita Hidayatus Salikin ini tak kumpul ketiga-tiganya. Syariatnya ada, fikihnya ada, tasawufnya ada, akhlaknya ada, dan ilmu tauhid atau ilmu usuluddin atau akidahnya ada. Jadi insyaallah ini lengkap, pun Imam Ghazali ini lengkap. Nah, jadi ilmu apakah ini nang terkadang tersalah gara-gara ilmu itu ini bisa sombong, ilmunya salah. Ilmu tauhid kan dijadikan dasar dan kada dituntut, ilmu tasawuf untuk membaguskan qalbu atau hati kada dilajari yang disebut ilmu akhlak. Apabila sudah matang kedua-duanya ini, silahkan hendak jadi pilot lagi, hendak jadi apakah, tuntut je ilmu nang lain, insyaallah kada membahayakan dan kada sombong lagi. Tapi bila menyenuntut ilmu dunia, kada memperdalami ilmu tasawuf dan tauhid, khawatir sangat mudah tergelincir dan terjerumus kepada sifat yang dinamakan takabur, yakni sombong. Mudahan kita dijauhkan daripada sifat takabur, sombong ini. Banyak gitu jua amal, tujuan beramal bisa sombong, bisa harap rasa seorang menjadi orang soleh. Nggih hanya 30 tahun nang beramal, nang iblis 80.000 tahun je. Separuhnya balum seorang timbul rasa harap. Hati-hati. Jadi kalau pemunahnya apa? Ilmu jua. Ilmunya mana? Nang dua tadi juga. Tetap nang dua tadi juga. Jadi pemunah racun amaliyah jadi sombong harus berisi penawarnya, yaitu mau belajar tauhid dan nang kita pelajari ilmu nang fardu ain hari ini. Kemudian ilmu tasawuf insyaallah karena habis ini dilajari sedikit barataan kita. Jadi mudah-mudahan jadi hasil daripada setelah kita awam membuangi sifat takabur, hasilnya akan tawadu. Kada mungkin kawa tawadu apabila sombong masih ada. Jadi buang itu loh. Bila kada dibuangi kayak itu juga. Orang nak hendak memasukkan nang bagus-bagus, orang nak hendak memasukkan sifat ikhlas, reda, tawakal dan seterusnya. Ada kawah, mun kada dosa ini dia minta ampuni lawan Tuhan lo, ada kawah. Ada. Kayak pian babinian lah, umpama contoh tu datang di perumahan, nggih kadang muha balik-licak marancingan juga. Kemudian langsung berpupur bermake up, mana mau bagus? Nang bagus tu kan licaknya dibuangi, muhanya ditempung masih. Ya Allah, mbak sudah diberasi hanya dipupuri, kan bagus loh. Awak tadi dimandi, digusok, disabuni, ya Allah hanya dipakaiani baguslah, bagus. Itu juga apabila masih bercampur dengan takabur, masih bercampur dengan sombong, masih bercampur dengan dosa, nang takabur ini sulit memasukkan sifat-sifat nang terpuji ke dalam hati kita tuh sulit. Kenapa? Kada mau bujur benar, karena bercampur. Kada mau bagus, ayo pian coba aja. Makanan tuh nang di piring itu bakal sudah nang riget ya campur nang bagus tetap tau 4 riget juga. Bahkan nang iyanya jaka piring tadi berasihi basuh dulu, hanya buatin hanya bagus jadinya. Nah itu
Jadi intinya kita sama-sama minta ampun kepada Allah. Kalau selama ini kita tak akui, bahkan tak pakai sifat sombong, rasa hebat, rasa harap, dan rasa kawa, ingatakan itu sifat kurang, ampun kurang, lain ampun kita. Rasuk dan pakailah pakaian kita yang disebut pakaian kita ubudiyah. Jangan pernah memakai pakaian rububiyah. Pakaian kita ubudiyah, hamba tadi nampak lemah, dhaif, hina, fakir, dan kadada daya dan upaya. Itu kita. Bahkan apa jadi kawa makan ditolongi, kenapa kawa minum ditolongi, kenapa jadi kawa guring ditolongi, kenapa jadi mbah sakit mau ja ampih ditolongi, kenapa limbah sakit itu kawa ja sabar manahani ditolongi. Jangan coba aku. Lain kada aku sok aja bisa kada nang sabarnya garing gini. Ini dua luput, satu sudah berdosa kada sabar, dua sombong pulang kada kesanggupan, penyakitnya tetap ada, penyakit batin bertambah. Budanya kada mengaji tauhid, yaitu kadang di sini pangkadang. Bila kawa sabar, dasar Allah nang menolong itu, dasar Allah menolongi. Kemudian sabar itu gawian siapa? Gawian Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, gawian Rasulullah. Nang kenapa kita disuruh sabar ketika datang ujian, terkhusus datangnya penyakit? Kenapa jadi muntung kada maranyau dan hati tetap beparak lawan Allah Subhanahu wa ta'ala? Karena nang mendatangkan ini Allah. Takaran nang tahu ukurannya, panjangnya, banyaknya, nang tahu tuh hanya Allah. Dan Allah tahu kita nih kawa menerima. Kada mungkin Tuhan tuh zalim, kada mungkin. Kita nih nah, bila diandaki kekanakannya, bilanya dijulungi 15 kilo nya kawa mangkat, bila dijulungi 60 kilo nya kada kawa mangkat. Dan nang tahun ini orang nang parak, siapa nang akrab, nang bujur-bujur parak lawan kita, nang menciptakan kita, nang maulah kita, dan nang memelihara kita, yaitu Allah. Amun demikian, jadi datangnya ujian tuh yakin ini pas takarannya, kada boleh ragu-ragu, tidak boleh. Karena dalam Asmaul Husna Allah itu adil, Allah itu bijaksana, Allah itu Rahman Rahim, bahkan Allah itu Al-Wadud yang mencintai hambanya. Kadada seseorang yang mampu melebihi mencintai kita, melebihi cintanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah aja kada sanggup. Rasulullah itu nang mencintai kita tuh melebihi cinta umat abah kita. Di atas itu cinta Nabi kita lawan kita, Allah lebih daripada itu. Ini memang harapan Rasulullah, agar Allah mencintai umatnya Nabi Muhammad lebih daripada Rasulullah mencintai kita. Coba pian renungkan, kayak apa yo kita nih, supaya kayak apa yo kita nih nah jadi timbul kada kawa cinta lawan Rasulullah dan lawan Allah Ta'ala tuh kayak apa pemikiran mujuran tuh. Nang sidin tuh lebih daripada ayah dan ibu kita menyayangi kita. Sedikit aja tuh kita ini ada bermasalah, sakit Rasulullah sudah. Itulah kenapa jikalau kita diberikan kelebihan oleh Allah, melapangkan, memudahkan urusan perkara termasuk ekonominya umat Rasulullah, karena supaya Sayyiduna Muhammad kada sakit. Sejujurnya pun kada ada bang permasalahan tuh nang kada selesai berkat Rasulullah. Cuma kita aja kurang kuat beingkut itu. Kita ini kurang meyakini, kadeda bujuran loh. Kenapa? Karena ujar hadis Rasulullah, Allah yu'ti wa anal qasim, Allah memang nang memberi tapi nang membaginya Rasulullah. Coba paraki bujur Rasulullah, memaraki Rasulullah tuh lawan Rasulullah juga. Amunnya kita sombong, memaraki hakikat nur itu dengan nur juga, memaraki hakikat ruh itu dengan ruh juga. Kada kawa munnya kita nang bakujuk, kada mungkin sampai, kada mungkin sampah, kada mungkin. Napa?
mengaji itu bujur-bujur duduknya di mana diri ini. Nang kawa mengenal Rasulullah, nang kawa mengenal nur dengan nur jua. Itu Allah. Sudah Ibnu Ajibah sudah menyatakan karamakan dirinya di wujud nurnya Nabi Muhammad dan kawinakan hakikat nur kepada hakikat Muhammad aslinya. Jadi ya, ini kada hakun mengawinakan tuh hingga seorang nah hendak kawin. Kada hakun. Padahal jika hakun mengawinkan itu pian lebih nikmat, lebih lezat, lebih nyaman daripada 70 kali cima. Ini orang kada merasa lagi dengan apabila orang tuh diberi ujian sakitnya kada tapi merasa lagi. Tahu ai sakit tapi nya kada menganggap. Ini nur ini belum kawin. Nur ini belum ijtima dengan kepala nurnya. Kada muasik. Amunnya kita nang bahujuk ya berat sedikit karena nangadan kita ini ya sombongnya ada lah karena makan bujur-bujur. Ujar guru ulun biar 100 ya selawatnya sehari cuma bujur-bujur. Nang kawa mau ucapakan selawat tuh berkat sidin juga. Coba begamat lah. Bujuran wallah demi Allah ulun bertanggung jawab sampai akhirat karena guru ulun bertanggung jawab sampai akhirat juga. Ulun kada bisi apa-apa tapi guru bisi. Apa hakikat guru? Wa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasakan sebelum membaca selawat tu rasakan adakah sesuatu nang di batang tubuh kita ni lain nikmat daripada Allah adalah itu dulu tafakuri. Sudah tafakur bilanya ada dah berarti sebagian nikmat daripada Allah dan nikmat ini dijulung diunjuk oleh Allah adalah adakah sesuatu nang nikmat ini berfungsi dengan baik, nikmat ini bermanfaat tanpa diturunkan, didatangkan, dijulungi, diunjuk, dihadirkan oleh Allah rahmat daripada Allah. Berarti mun sudah tenggelam di dalam nikmatnya Allah, kada ada yang lain kecuali nikmatnya Allah, kada ada yang lain kecuali rahmatnya Allah, sampai kepada bukunya, sampai kepada ujungnya. Napan itu jadi rahmat diunjuk, nikmat diunjuk. Ainur rahmah wa ainun nikmah wa sayyiduna Muhammad. Wa sayyiduna Muhammad. Berarti mulai ujung kuku sampai ujung rambut sedikit pun kada ada ampun kita. Satu, kadada ampun kita, ampun orang barataan dan nang ini berfungsi, bermanfaat, menghasilkan sesuatu kadada lepas kecuali berkat nur sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunggal butingan guru melajari mulai di batang tubuh kita nih umpamanya kawa suara nang maulah gigi itu berkat nur Rasulullah, hilangakan gigi hasilnya nur, berarti gigi itu nur, ilat tu nur, bibir tu nur, suara tu nur, berataan kalau itu kalau laulakata atau laulahu wa khalaqtuka ya'du ada kalau. Nah, ini nang paham, mudahan diberi paham. Apabila memuji Rasulullah dengan berkat Rasulullah juga, menyanjung nur itu dengan nur juga, ini nang kawin. Mun sudah kada lain, ayo biar 100 tapi menghadap kiblat, duduk tahiyatul akhir dalam keadaan wudu, fokus akan hati seakan karam. Arti karam itu tenggelam di dalam hadratnya mahabbah. Di dalam hadratnya mahabbah, karena Allah menciptakan makhluk fa'ahbabtu didasari cinta. Hanya an uqrafa fa khalaqtul khalqa qad tazallaitu bin ni'am fa bi'arafuni. Fa'ahbabtu didasari cinta. Kemana kita tenggelamnya? Di hadratnya mahabbah. Mun sudah duduknya di hadratul mahabbah, maka siapa yang memuji, siapa yang dipuji. Mudahan jadi latihannya kada kawa memuji sidin
menyebut nama sidin, menyanjung sidin, mengagungkan sidin, membesarkan sidin, kecuali berkat sidin juga. Nyawa di mana aja Tuhan? Seumuran ulun kada daya Allah. Nah, insyaallah biar 100 dai Tuhan. Kada sahabat 6 bulan Pak. Setahun Pak. Berarti gulak-galik Pak. Gulak-galik Pak. Dano pina mantap, dano pina pudar pulang, dano pina kuat, dano pina catnya tuh pina hilang pulang. Itu aja. Kita nih kada pernah fokus tuh ya, lebih mengutamakan yang lain, padahal Rasulullah lebih mengutamakan kita. Rasulullah mengutamakan kita. Kayak Umma Abah juga tuh mengutamakan kita. Apalagi sekolahnya di pondok, pondoknya jauh pulang. Okon jenang panas nang gini tuh Abah berjamur, kasihan mama berjamur. Ujar nang bini kada panas gayang dia. Panas saya, tapi kayak apa anak kita di pondok. Okon dia belakang Abah tuh tak kalupas kasihan. Terkadang hampir tak kenal kada cukup siap untuk mengusahakan kita. Terkadang kiriman tuh harus pas di tanggalnya dikirim. Lelah memang ayah, letih memang ibu kita. Terkadang kesana kemari mengambil upahan dan sebagainya. Mereka rela, mereka berkorban. Kadang kena lelah, kadang kena letih dan sebagainya demi kita. Jadi apa akhlak dan adab seorang anak? Ganang Pak, ganang Pak, doakan Pak. Walau kita di pondok banyak yang mendoakan ayah, banyak yang mendoakan mama, insya Allah Allah akan catat dan tulis kita sebagai anak yang birrul walidain. Ketika abah mengutamakan ini, abah mengusahakan ini, apa yang didapat hasilnya insya Allah dicobakan Tuhan. Kaitu juga perhatian dengan Nabi Muhammad. Ketika melebihi dari segalanya, mengalahkan sesuatu, walaupun dalam keadaan kaya ini serba kekurangan dan sebagainya, tapi pian ya Rasulullah tetap nang nomor 1 karena berkat pian. Ampun maaf minta rela ulun. Dan ini di majelis ulun sampaikan. Kenapa? Karena cinta dan sayang. Karena ada tujuan yang lain. Anak kita, bini kita, laki kita, abah kita, mama kita, nini kita, pian singkira selamatkah dengan doa kita tuh? Sejujurnya kadang, tapi mereka dapat selamat, bahkan diri kita dapat selamat bibarakatil habibil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini yang perlu kita sadari. Tanpa berkat Rasulullah lah, ini nang jadi memaraki, ini jadi nang merenungi, ini nang jadi selalu alam ganangan watakan mengganang sekian apa, abah nitu dapat syafaat, abah nitu dapat ampunan, abah nitu dapat kemuliaan berkat Sayyiduna Muhammad, mama dapat kemuliaan berkat Sayyiduna Muhammad. Kita ini wasilah, kita ini perantara, kita ini ikhtiar, kita ini sebab, tapi nang saiyanya adalah sebab terbesar wa sayyiduna wa habibuna al-a'zam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bujuran inggih mudahan walau nang kada kawas 1000 ngunya di jukung, di mobil, di kendaraan, di paumahan, di kebun sawit membaca selawat, melatih supaya terbiasa. Tapi adakan waktu khusus, rasakan kayak tadi, insya Allah, bujuran. Karena pian mengusahakan apapun, bila pian fokus, bujur, pian perhatian, lain sedikit. Kebun tuh nah, kada sawat-sabat, pian jaga, pian rawat, pian pupuki, pian semprot, lain hasilnya. Lonong pian dihatakan lain enggak loh? Lain. Kayak itu juga ketika hati dasar bujur cenderung bahkan rabah masuk ke hadratnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka insya Allah kada ada perkara yang tidak selesai. Tapi seandainya Allah mendatangkan sakit, ujian dan sebagainya, tidak lain dan tidak bukan Allah ingin mengangkat derajat kita. Kenapa jadi didatangkan demikian? Supaya kita kawa sabar. Karena kada nang kawa mendatangkan, karena nang bersifat kawa kuasa mampu hanya sebuting dia sifat itu, dan itu milik Allah. Berarti nang kau mendatangkan kita garing, mendatangkan mengunjuki kita sakit, hanya satu aja, zat yang maha sempurna, yaitu Allah. Napa tugas? Terima kasih.
Apa terima kasih saja, batis sudah sakit, kepala sakit, parut terasa tubuh lilit. Terima kasih. Kita disuruh sabar. Kenapa jadi disuruh sabar? Supaya kita paham dan mengerti bagaimana rasa sakit, bagaimana arti sabar. Ini yang dirasakan oleh siapa? Wa sayyiduna Muhammad. Wa sayyiduna Muhammad. Sebagaimana Allah beri contoh kepada kita di saat abah kita tadi lapah, uyuh, susah, payah dan sebagainya. Di saat kita diberikan umur 30, 40 bahkan 50 tahun, kita pun demikian. Kita memperjuangkan anak kita, lalu kita sadar, unang kaini pang sakitnya abah bahari, kaini pang uyuhnya abah bahari. Kadang abah kedinginan, kadang abah garing akon dia turun ke paumaan demi kita. Dia timbul kesadaran di dalam diri kita. Kayak ini yang pernah abah rasakan, kayak ini yang pernah mama rasakan. Satu rasa yang dihadirkan oleh Allah mengingatkan kita betapa besar jasa mereka berdua. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa kedua orang tua kita. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum. Allahumma anzil rahmah wan ni'mah wasyafa'ah war ridha ala ruhihim. Allahumma ja'al ya Allah ruhahum ruh ummatu nabika wa habika Muhammad, ijma' ya Allah bainana wa baina habibina Muhammad di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Yang masih hidup disukseskan dan berkah para orang tua kita. Jadi ketika ujian itu datang, coba berenung satu mat, renung satu mat. Memang kada nyaman, sakit giginya tuh kada nyaman. Jangan makan, bapak nderejekin koler, bujuran nah. Siapa nang suka sakit gigi? Jurang banyu aki, jurang nyaman ampih, tapi rupoy, biar aja rupoy. Anu tercabut ke biar aja. Oh, nah iya biar. Saking sakitnya dah, tinggi. Karena coba mana? Kaini ka habibil azam, diuji, dicoba oleh Allah. Asyadul bala, paling berat, paling hebat, paling top ujian itu didatangkan kepada para nabi dan rasul, terkhusus sayyidul anbiya wal mursalin, sayyidul kaunain wasyafa'at wasaqalain, sayyiduna dzin nurain wa habibil azam nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasan itu nang larang, lasan itu. Mudah-mudahan ini dicontohkan pian kada paham juga. Ada awalnya kan ulun lain Tuhan. Ya Allah nang memberi paham itu Allah, ulun kada bisi kuasa juga, cuma memarak-marakan paham dan memarak-marakan pengertian. Ini pun 100% pertolongan Allah Ta'ala juga, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala juga. Nah insyaallah. Jadi apakah nang didatangkan Tuhan? Cuma teliti dulu. Kada Allah sembarangan pang mengunjuki punai. Allah tu alim. Kada Allah sembarangan pang mengunjuki kita tu masalah kada. Mudahan kawatlah. Mudahan kamu menerima. Jadi apapun yang didatangkan Tuhan, terima. Kalau kamu seorang anak ada dapat perhatian dari orang tua kita, mungkin lebih perhatian dengan syanu sebagainya, dasar kehendak Tuhan. Dasar kehendak Tuhan. Apa? Tuhan memang cemburu. Bila nyata lo bengkot lawan kuitan, nyawa kena lupa lawan unda gitu kan. Nyawa kada ingat lawan unda kena. Nah itu dilatih Tuhan. Mun sudah kena, semua itu cintai yang pada tahan lagi. Tapi jangan berdulu mencintai makhluk. Jangan berdulu, rugi kena kita. Karena sifatnya itu adalah berubah. Nah, kemudian banyak aja bang namun sombong, termasuk pangkat juga ya Allah. Nah kedudukan. Jadi intinya hari ini kita sama-sama belajar menanggulangi sifat takabur, sifat sombong. Kenapa? Sejujurnya kita kada bisi apa-apa dan kada pernah ampun Tuhan tu hinggap ke wadah kita kecuali ditolongi sidin, dibantu sidin, ditolongi tadi kau sudah. Orang ditolong itu maulah hadat, ada mau hadat. Ada juga orang nang loco ya lo, kalau toknya mau gok ditarik ya kan sedang banyak hidup paling galakan non menolong itu dia pulang. Yang lambat kan aja usul aja. Alhamdulillah banyak. Nah jadi mudahan
latih diri kita, jangan merasa hebat. Kita ada bisi sifat kawa, cuman nang paling titik, nang paling apa ngarannya, paling kita tekankan, nang kawan itu hanya Tuhan ya. Jangan sampai berpindah, jangan sampai rasa milik kita, jangan sampai berhinggap di awak kita selama-lamanya. Sejak kita diciptakan Allah sampai kena akhirat, tetap kita berada di dalam pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah itu baikan, Allah itu kasih sayang, dan Allah itu pemurah dengan rahmatnya, dengan anugerahnya, dan bermacam-macam. Yang penting mari dengan bakat belajar kudrat nang kuasa tu Allah aja, nang lain daripada Allah kadada bahisi sifat nang itu. Ini bila dikikiwakan lawan jago-jagaunya ya Allah, anggap sifat Tuhan dari sifatnya, jat Tuhan jatnya, lalu jadi preman. Ini salah dan sesat untuk hancapi kembali, hancapi bulit hamba itu sudah. Kita hamba Tuhan muar, kurang sombong tuh Tuhan muar, tujuan tuh. Makanya jadi Rasulullah menanti naran hamba tuh ada pernah bisa hamlon Tuhannya. Apalagi sudah kada lagi. Kada pangkat yang lebih hebat dari hamba tuh kada. Pangkat apa aja kada. Ini Rasulullah tuh berapa macam pangkat tetal diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi nang paling hebat yaitu abdu, hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi nang berisi ilmu hati-hati, nang beramal hati-hati, ya kah? Nang berisi harta hati-hati. Silahkan tuntut dunia, cuma ilmu tauhid dan tasawuf belajar bujur-bujur dan amalkan. Mun sudah diamalkan, ayo tuntut ilmu dunia lagi, insya Allah selamat ya. Kenapa? Mengerti ngini na ampun orang sedetik pun kada pernah jadi milik kita, sedetiknya kada pernah jadi milik kita. Bahkan apa jadi harta itu banyak. Allah mempercayakan lawan kita amanah daripada Allah untuk menggunakan kesan bekal nyawa akhirat. Jadi digunakan banyak harta, kau bersedekah, kau menolong ini sebagainya. Ini dan orang nang bersedekah pamantangnya jangan takutan habis. Tak boleh. Kenapa? Karena milik orang. Orang mempercayakan, piannya dipercayakan orang membagi banyu 700 dus orang bagiakan. Pian takutan habis aja kalau malah bilanya habis himung la khaufun alaihim, nggak boleh punya rasa takut ya Allah, wala hum yanzanun, apalagi duka cita memikirkan makan apa esok, nonton tujuh hidup esok al-an sekarang sekolah. Dan kemudian banyak takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Arti takutan ketika sudah kawa melatih, jangan sombong, jangan takabur, jangan merasa hebat, baik dengan ilmu, baik dengan amal, baik dengan pangkat, baik dengan harta, baik dengan nasab dan sebagainya. Harus berisi takut. Berapa banyak orang nang sugih, nang sombong, nang disiksa sebelum matinya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sampai berucap, musuh Nabi Musa itu siapa? Fir'aun kah? Benar. Sampai berucap Fir'aun ketika tenggelam di laut itu, sampai berucap, kayak inikah rasanya siksaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya lamas kena sudah merasakan, sampai berucap kayak inikah rasanya ajab dan siksaan Allah. Belum lagi mati, belum lagi akhirat, belum lagi kena balasan yang kayak apa. Uyuh korunnya ndak itu juga, iya dah. Nah, jadi oleh karena itu ini contoh, jangan pernah kita kada berisi takutan melawan Tuhan. Beramal banyak lalu rasa amal, rasa aman, rasa tentram jangan. Kawa beramal ditolong Allah, kawa melaksanakan kebaikan ditolong Allah, cuma jangan pernah diri merasa ahli banyak amal dan ahli daripada yang disebut merasa diri paling soleh di kampung. Pernah terjadi di zaman Bani Israel, ada seorang yang disebut
Orang ini ahli ibadah, bahkan orang sekampungan itu sangat berharap dan mencintainya. Dan ada juga hidup di kampung itu kurang nanggawiannya maksiat saja, sampai pula warganya benci, bahkan orang kampung pun dan masyarakat benci, dan ini disuruh keluar dari kampung itu. Namun apa terjadi? Allah ingin menampakkan kisah nang sebujurnya. Akhirnya setelah nang ahli maksiat ini kemudian keluar kampung, kemudian inya meitihi dasar salahku juajinya. Allah tuh memberi hidayah. Dasar salahku juga karena kelakuanku kayak yang terkucil dan terhina. Nyamannya dinya orang itu nah, artinya orang nang ahli ibadah, orang nang ahli ibadah dan beribadah kepada Allah. Lalu inya berniat di hati hendak memaraki orang nang ahli ibadah itu agar berparak. Artinya toh walau kada dapat ilmunya, walau belum mendapatkan amal nang bagus, tapi niatnya hendak berparak dengan orang nang bagus. Niat. Tapi mbah sampai berparak ternyata orang nang ahli ibadah diisi sifat sombong. Kenapa? Jangan berparak nyaman. Takut tanda kalau kena laknat Allah, takut tanda kalau kena ajab Allah, karena nyawa ni ahli mas sebagainya dengan kalimat-kalimat demikian. Maka berjauh pula ang kasihan yang hendak berbagus tadi, berjauh pula ang hendak berbaik tadi. Lalu Allah mengutus malaikat menyampaikan kepada Nabi Bani Israel, memadahkan bahwasanya dua orang nang ahli ibadah tadi lawan orang nang ahli maksiat, kedua-duanya beramal mulai awal. Kenapa? Ternyata dosa orang nang ahli maksiat nang dikucilkan keluarga, diusir orang-orang kampung dengan niat hendak menjadi orang soleh, hendak berparak aja, bertaubat, hendak berparak lawan orang soleh, ternyata sudah diampuni. Di mana didapat tawaduknya, merasa hina, merasa banyak dosa, merasa banyak salah, diampuni dosanya nang banyak. Sedangkan nang ahli ibadah tadi dihapus segala amalnya karena takabur dan sombong. Nah, bahasa sama-sama mulai nol. Nang ahli ibadah nol pulang, walau kada berdosa, karena dosanya tadi lek. Akhirnya sama-sama nol. Nah, jadi ini kisah riwayat supaya kita memahami. Jadi ahli ibadah jangan sombong, kemudian bisa jatah harap orang nang bermaksiat karena ini merasa paling banyak salahnya, paling banyak maksiat, dan ini merasa dirinya ada bisi apa-apa. Dengan sifat tawaduknya bisa jadi angkat derajatnya oleh Allah Ta'ala. Dan ketika hidayah ada, maka hidayah itu diberi dan dianugerahkan oleh Allah Ta'ala. Inya bertaubat dan meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi latihan hari ini kudrat, ingat akan nang tawa itu hanya Allah aja, lain daripada Allah kadada nang kawanya. Mudahan jangan sombong. Nang diberi ilmu hati-hati jangan sombong, nang berpangkat jangan sombong, nang sugih jangan sombong juga. Ya Allah lah, gila lagi apalagi guru anak orang sugih aja, seorang nih anaknya sombong juga. Nang kuitannya jangan ada beli sombong. Kuitan orang sugih aja toh, nang seorang sugihnya toh ada beli sombong, apalagi anaknya, apalagi pembantunya. Mun pembantunya sawat sombong juga, ini dasar pemuha kayu. Apa disombongkan pun orang kada, serang 4 orang juga. Itu juga anak tuan guru, hati-hati jangan sombong juga. Anak orang alim, hati-hati. Nang alim kuitan seorang kada. Ya Allah, enggak itu juga barataan. Jadi mudah-mudahan kita diberikan anugerah oleh Allah Ta'ala, kawa membuangi dengan izin kuasa kudrat Allah Ta'ala juga ampih nang bersifat rasa kawa, rasa mampu, yaitu takabur atau sombong, diganti oleh Allah Ta'ala sifat tawadhu, karena itulah sifatnya Nabi Muhammad SAW. Mudah diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir jam berapa gerak? Semua
semuaan apapun yang dilatih sifat-sifat yang disuruh di dalam aturan agama Islam itu sempurna dikerjakan oleh Sayyidina Muhammad, sempurna digawi oleh Rasulullah, dan ini diikut oleh salafun saleh, diikut oleh zuriatnya Rasulullah, diikut oleh zuriat Nabi Muhammad yang alim, yang soleh, yang awam dan seterusnya, sampai diikut kepada kita barataan. Kaitulah akhlak Rasulullah. Kayak apa akhlak Rasul? Semuaan apapun yang didatangkan Tuhan kepada umat Nabi Muhammad khususnya, semua itu sempurna telah dirasakan Rasulullah. Diuji lawan apanya? Diuji kehilangan kuitan sudah. Ya, kalau kehilangan mama sudah, kehilangan kai sudah, kematian bini sudah, kematian anak sudah, lengkap kalau Rasulullah. Ujian apa? Namun disambati sudah, ditunjuk di muharencak, diludahi hampir 2 tahun, kada diakui keluarga, diusir sudah. Kurang apa coba? Laqad kana lakum fi rasulin uswatun hasanah. Mun masalah kada berduit tuh hari-hari, kada pernah ujar sahabat aku melihat dapur Nabi Muhammad, dapur istri-istri Rasulullah itu sampai bakokos sawat 3 hari itu kada pernah, sehari memasak 2 hari kada pernah mengeluh, dan kada pernah i'tirat macam-macam dengan Allah, dan kada pernah mengucap dengan makhluk. Kenapa? Ini akhlak Sayyidina Rasulullah. Ketika lapar apa yang dirasakan? Inilah rasa para fakir dan miskin. Inilah rasa orang-orang yang sedang berpuasa. Inilah rasa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti jikalau umatku merasakan lapar, bagaimana keadaan mereka, dan siapa yang menjadikan pedoman bagi mereka? Jikalau Habibil kada pernah merasakan lapar, kalau lapar itu sudah hari-hari dirasakan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi terakhir dari pembicaraan hari ini, supaya kita jangan sombong, jangan takabur, jujur semuanya itu apapun yang didatangkan Tuhan, jujurnya kita kada kawa menanggulangi dengan kehebatan kita, karena sejujurnya kita kada bisi kehebatan, tapi semua itu atas izin kudrat Allah nang berisi kemampuan, insya Allah selesai. Tapi tugas tawadu, tugas menerima, ini yang paling penting. Ini yang paling penting. Jadi mudah-mudahan apapun yang dijulungi Tuhan lah, apapun yang dijulungi Tuhan, mudahan ingatakan. Nang diingatakan tuh adalah satu rasa kayak ini keapian wahai kekasih dan kerinduan batin ulun. Arti dikucilkan tuh kayak ini kah? Arti kada dihargai itu kayak ini kah? Arti yang dibenci tuh kayak ini kah? Bahkan guru ulun pernah mendidik, ujar guru ulun, siaplah nyawa dibenci orang kampung sekampungan. Siaplah ujar abah, seandainya unda julungin ini nah, harta nyawa tuh jangankan apa aja nah, jangankan mobil, kendaraan, rumah, bahkan gubuk pun harus terjual. Siap jadi ulun dari. Kenapa? Karena kamu kada tahu rasanya bagaimana yang dirasakan Habibil Maqam. Bagaimana ketika diusir, diasingkan 3 tahun Rasulullah, nggak ada tempat rumah, nggak ada tabungan makanan, cuma mahadang pucuk kayuan berpucuk, itu pun jikalau hujan turun. Bagaimana kata Sayyidatuna Khadijah, susahnya kami ketika tidak ada air hujan turun. Ikam kada kawa merasakan jabah kayak apa yang dirasakan kekasih dan kerinduan. Ikam kada akan bujur mencintai Nabi Muhammad. Kenapa? Ketika rasa itu belum kita dapatkan. Jadi kenapa? Jadi bersyukur nang diberi tempat tinggal, kenaungan, keluarga nang masih dihargai, bahkan kada dibenci orang sekampungan. Syukur ini nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka maksud ulun yang terakhir, apapun yang didatangkan Tuhan, nyambungkan hati, itisalakan kayak ini keapian wahai kekasih dan kerinduan ulun. Kayak ini karena tidak kita harapkan syafaat beliau, yaitu Sayyidina wa Habibuna Muhammad. Insyaallah keluhan kada, tapi ada lagi harapan besar agar segera ijtima dengan Rasulullah adalah sangat diharapkan. Ijtima itu sangat diharapkan, bertemu itu sangat diharapkan, liqa itu sangat diharapkan, sehingga apapun yang dirasakan danang Rasulullah, sehingga
kita kada pernah keluar dari hadratnya Nabiyuna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam siang dan malam, malam dan siang. Insyaallah kaitulah teterusan. Mudahan sampai wafat kita kada pernah keluar dari hadratnya Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nah, amalannya gue, ini amalannya. Jadi wujud sudah amalannya ada. Kalau lah kidam sudah, ya Allah, wujud memperbanyak zikrullah, kidam memperbanyak memuji Allah, baka memperbanyak istighfar karena cagar bulik, wa anu qiyamu anu wahdanu, mukhalafah memperbanyak tasbih, sudah disampaikan dengan sanad-sanadnya. Kemudian qiyamu ta'ala binafsih, jangan pernah berharap kecuali hanya kepada Allah. Kemudian sampai terakhir kepada sifat salbiyah, yaitu wahdaniyat, esa Allah pada sifatnya, pada fiilnya, pada zatnya. Nang bersifat sempurna tuh Tuhan ya, ya kah? Nang berisi perbuatan tuh silinja. Makanya Allah khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu dan apa-apa yang kamu perbuat. Artinya apa-apa yang kamu perbuat, tolong Allah, kembalinya kepada Allah juga. Minallah nang menolongi, ilahnya kepada Allah juga, bulikannya. Itu bulikannya kepada Allah juga. Jadi esa, sifatnya esa, perbuatannya esa, zatnya Tuhan esa. Sudah, hanya dibahas semalam. Jangan terdua. Mun seorang bisa sifat rasa pemurah juga kedua ngarannya. Bapang ketika menggawi pemurah seakan ini gawian Allah, pertolongan Allah. Apa nang ditiru? Mencontoh akhlaknya Nabi Muhammad. Siapa nang pemberian? Rasulullah. Limbah melihat ini gawian, walaupun duitnya 50.000 aja monjong, tapi ini mah ikut akhlak Nabi Muhammad. Berarti memandang ini gawian Rasulullah. Apabila memandang ini gawian Rasulullah, Rasulullahnya jauh ke barakah, parak dekat. Amun pemurah tuh gawian Nabi Muhammad, akhlaknya Rasulullah, gawiannya Rasulullah. Dalam pandangan kita sedang melihat perbuatannya, kekasih dan kerinduan hati kita. Wa'alamu anna bikum Rasulullah. Siang malam kada pernah jauh, kujuran. Mun sawat tuh jauh juga, wah, dasar bakadap kujuran itu, dasar bakadap kujuran. Nah ini amalannya ditekankan sebutingja. Jangan sombong saja, jangan merasa kawat. Tapi apapun yang kita gawi, rasa akan ditolongi Allah, dibantu Allah, digani'i Allah, seterusnya. Mendoakan anak kita menjadi alim, minta tolong kepada Allah. Gani'i ya Allah, karena kudrat ulun kada memberi bekas, kudrat pian nang memberi bekas. Bilanya mau minta tolong kepada Allah, bujur jadi hamba. Bilanya kadang mau minta tolong, belum bujur jadi hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi amalannya mudahan bini-bini laki-laki tak amalkan insyaallah. Makanya di bawah kitab ini supaya dengan merasuk amaliyahnya, supaya kita nyaman mengamalkannya, agar amaliyahnya tetap tergawi. Mudahan zikir terbaca, anu tasbih terbaca, alhamdulillah terbaca, istighfar terbaca, iya kah? Kemudian jangan berharap selain kepada Allah, dan Allah itu wahdah la syarikalah. Mudahan Allah ampuni dosa kita yang sangat banyak, dan dosa orang tua kita khususnya, dan dosa guru-guru kita, dan dosa pula warga jiran tetangga kita muslimin muslimat. Mudahan segala hajat-hajat beratan kabul, hajat-hajat beratan kabul, hajat-hajat beratan kabul. Dibaguskan hati kita, dibaguskan akhlak kita oleh Allah subhanahu wa ta'ala.